Yamna tangna thokpa angakpa paw amatang mayamgi mafamda pawdam zarungge Bengaluru maunaha ama makak kuntra thokna kaklaba matungda refrigerator manungda haptuna thanamle masagi sahi kumapan surabi Ais Mahalakshmi Das Kaubi maunaha ama mahaki apartment manungda leiba refrigerator da makak kuntra thokna kaklaba matungda haptuna thanamle hairi tamthiraba thokdok asi Bengaluru gi manung channa leiba Biali Kabal gi pipeline road ta thokibani Police na pirak pa reports amagi matung inna yimthang nabasing na namthiba manam ama mahaki kadagi lakpadagi police ta paw pibagi matung inna manunggi miyoi sing amadi police laktuna ka adu thong hangdoktuna yengluba matamda refrigerator manungda asiba haksang adu yawromba thengnarakibani hairi tamthirba mihat ase Mahalakshmi Das ki phone switch off laikhiba September tang anida thoklamba yai haina thajanari Matanggi asina arambai gi korongan bana mahaki Facebook ta update tawrukiba post asi mayamgi mafamda patok sake ngasi punna arambai tengolda sani ga tara humdoi nowna wasak lawduna join tawbirakliba silinau singbu taramna okseri hojik aikoi mikupna humsingna ireibak ipurukki honaduna ireibak ipuruk kandaba yadabani Matanggi asina yai khomban news dagini mi sibagi chang wangkhalakliba asi MLA singna tuminna leisiliba asigi result nongmadi soidana makoigi mathakta tarakani kuki MLA tarana phongna separate administration logani haina demand tawraba fawada makoigi sakman lengman nariba aikoigi MLA singna khangda udaba saduna tuminna sum leisinduna micham prajabu wahanba mi sibagi chang hengalakpa amadi lanthum mahanbagi result nomanatraga nomadi aikoigi MLA singi mathakta tagani haina Protection and Preservation Committee Manipur PPCM gi convener Phairoizam Nando Luang na phongdokre wafam asi ngarang lamyan be irabot na mirot oikiban numitpu ningsingbagi thoram kwa kaithak akham lekai gi community hall da pangthokpada saruk yaraduna phongdokhibani